Паймиды-а, эшъёс? Туннэ асьмелэн аспӧртэм урокмы. Дӥськут сярысь вераськон понна ми лыктӥмы отчы, кытын сое кылдыто. Пичи Пурга ёросысь Вуж Манья гуртысь киужъёсъя юртэ. Ойдолэ, урокмес кутском. Артём, ойдо шудом. Ойдо. Лымы тӧдьы, лымы тӧдьы, лымылэсь но тӧдьы. Мае? Кышетэд. Мерчан ӵужо, мерчан ӵужо, мерчанлэсь но ӵужо. Мае? Йырсиед. Дыдык чагыр, дыдык чагыр, дыдыклэсь но чагыр. Мае? Синъёсыд. Яблок гордо, яблок гордо, яблоклэсь но гордо. Мае? Бамъёсыд. Инбам лызо, инбам лызо, инбамлэсь но лызо. Мае? Дэремед. Вуюись ворпо, вуюись ворпо, вуюисьлэсь ворпо. Мае? Айшетэд. Кочо-кучо, кочо-кучо, кочолэсь но кучо. Мае? Чулкиед. Кыӵе тон визьмо, Артём, кытысь ваньзэ тодӥськод? Мон удмурт калык кырӟанъёсты яратӥсько. Йырси, син, бам. Это слова, обозначающие части тела. Давайте познакомимся с другими подобными словами. Йыр, кымес, син, синкаш, синлыс, пель, бам, ныр, ым, пиньёс, ымдур, ангес. Ым — это рот, а ныр — это нос, а ымныр будет означать лицо. Мугор, чырты, пельпум, ки, чиньы, гадь, маля, гырпум, кус, кук, пыдес, пыд. Чтобы сказать, какая часть тела кому принадлежит, мы используем особые суффиксы. С ними мы знакомились на седьмом уроке прошлого сезона видеокурсов. Рекомендую освежить знания, посмотрев этот урок. Мынам чыртые. Тынад чыртыед. Солэн чыртыез. Милям чыртыосмы. Тӥляд чыртыосты. Соослэн чыртыоссы. Ос — это суффикс множественного числа. Е, ед, ез, мы, ты, сы. Это суффиксы, которые указывают на то, кому принадлежит существительное чырты. Со многими словами, обозначающими части тела, мы используем суффикс ы, ыд, ыз. Мынам йыры. Тынад йырыд. Солэн йырыз. Милям йыръёсмы. Тӥляд йыръёсты. Соослэн йыръёссы. Мы используем суффикс, начинающийся с ы, со следующими словами: йыр, кымес, пель, бам, ныр, ым, ымдур, пиньёс, ангес, пельпум, ки, гадь, гырпум, пыдес, пыд, мугор. Слова син и кус склоняются следующим образом. Мынам синмы кускы, тынад синмыд кускыд, солэн синмыз кускыз, милям синъёсмы кусъёсмы, тӥляд синъёсты кусъёсты, соослэн синъёссы кусъёссы. Мугор вылэ чебер дӥсь дӥсяно. Ойдолэ учкомы, кызьы Вуж Монья киужъёсъя юртысь кибашлыос дӥсь вуро. Ӟечбуресь! Умоесь. Нош мар тӥ ужаськоды? Мон куиськисько. Нош мар пӧрмоз? Пӧрмоз чебер дэра. Нош малэсь тӥ дэра куиськоды? Етӥнлэсь. Нош дэралэсь мар лэсьтыны луоз? Солэсь луоз вурыны чебер айшет, дэрем яке шобрет. Тау. Нош табере, эшъёс, ойдолэ учком, кызьы дэрем вуриське. Нош тӥ мар ужаськоды? Мон дэрем вурисько. Кинлы? Нылмуртлы. Быгатӥсько воргоронлы но вурыны. Кулэ-а тӥледлы выль дэрем? Туж кулэ. Ну, соку кӧня ке возьмано луоз. Ярам, возьмалом. Эшъёс, озьыен, мыным ӝоген дэрем вурозы. Нош со дыре ойдолэ учком, мар ужало мукетъёсыз кибашлыос. Нош мар тӥ ужаськоды? Мон куролэсь эктӥсь мунё лэсьтӥсько. Нош кызьы мунё эктыны быгатоз? Со робот шат? Ма, тӥ уд тодӥське мар-а, вуж монъялан мунёос экто шуыса? Мае но уд адӟы вуж монъялан. Нош али, эшъёс, ойдолэ эскеромы, мынам дӥсе дась ини дыр. Настя, учкы, кыӵе чебер мыным дэрем вуризы. Зэм но, туж йӧно адскиськод. Нош мынам пуйые тыныд кельше-а? Ма, туж ик урод ӧвӧл кадь. Ой, та удмурт воргоронъёс, чебер кылъёс вераны чик уд быгатӥське. Чебер кылъёс вераны дыр ӧвӧл, ойдо дышетскисьёсмес дӥськутэн тодматом. Ойдо. Таиз дэрем. Таиз но дэрем. Таиз айшет. Таиз штан. Таиз кышет. Таиз пыдкутчан, яке ката. Яке пыдкук. Пыдкутчанэз пыдэ кутчало. Кышетэз йыре кертто. Дэремез дӥсяло. Нош штанэз мар каро? Штанэз но дӥсяло. Нош мар каро изьыез? Изьыез йыре поно, яке изьыяло. Макем тон визьмо, Артём. Пичи дыръям трос ӝук сии. Эшъёс, таин таӵе тунсыко урокмы быриз. Нуллэ удмурт дӥсь но пыралэ вуж монъялась киужъёсъя юртэ. Соослэсь вотэс бамзэс шедьтоды видео улысь. Ӟеч луэ!